Populason di Praia, foi nhos ki ileje nhos prizidenti. Pur isu nhos ten ki proteje nhos prizidenti. Nhos ka pode dexa guvernu asedia nhos prizidenti a kel pontu la. Desdi ki N asumi Kamara di Praia na nha primeru mandatu, houve senpri tentativa di silensia-m, tentativa di distrui nha karáter através di prusésus judisiais sen fundamentu. Kes prusésus judisiais la, óra ki es investigadu, ki es analizadu, ta odjadu ma nha mon i nha konsiénsia ma sta sénpri linpu. Pamodi ora ki guvernu korta verba pa Kamara Munisipal nes jugada pulitika, guvernu ata afeta vida di praiensi. Mas un motivu, mas un razon pa nhos ka vota nunka mas na kel guvernu la, pamodi Ulisses é un sinhor ki dja dimostra inkonpitensia i gosi e ata dimostra korupson, enbora desdi inisiu di se mandatu e ata pratika korupson. Kortis di rikursus pa Kamara di Praia, rispostas irónikas na dukumentus, nega finansia prujetus di Kamara na várias árias. Na vizon di es grupu li di ala radikal di mpd, es kre kontinua es sanha di kubisa pa es kontinua na puder. I es sanha di kubisa ki es tene na so puder ki dja transforma Kabu Verdi nun país sen infrastrutura, nun país sen asesu a saúdi pa pesoas, nun país sen transporti ki é pa liga ilhas, nun país sen inerjia ilétrika. I nu sa ta odja modi ki viulensia sa ta kria dividu a falta di oportunidadis i enpregus pa. Ora ki Prokuradoria da Repúblika ba rabenta porta di Kamara Munisipal ku un mandatu kadukadu. Invazon viulenta di Kamara di Praia ku un Prokurador-Jeral da Repúblika ki ka ten lejitimidadi, ku mandatu kadukadu a más di un anu. Si mandatu é kadukadu, foi un invazon ilegal i Prokuradoria da Repúblika debe ser distituídu. Kuandu N fala na nha vidu, na nha vídiu, ki Prokuradoria da Repúblika ten ki ser distituídu, txeu algen pode atxa ma é izajeru. Nau. Si realmenti Kabu Verdi é un Stadu di Direitu, Prokuradoria da Repúblika dja serba distituídu, kel sinhor la dja serba dimitidu, ou midjor ainda prezu, pamodi é ka úniku eru ke kumiti, ou seja, ora ku ata ripiti un munti eru, la ka ta ser eru, ta ser krimi, é intensional. Uza poder, abuzu di poder pa viola lei, primeru ku Amadeu, dipos ku Kamara Munisipal di Praia. Pamodi el e ka ba invadi, mesmu ki fosi kaza di prizidenti, e ka divia fazeba, mutu menus ku mandatu kadukadu i pior, Derrubandu porta ku maseta ou mareta ou ke. Ou seja, pessoal, nos governo sta completamente maluco man. Ki rumo ki nos país ata toma man? Ou seja, pessoal di Praia, nhos nhos escolhe nhos presidente. I pior, guvernu dja mostra ma e ka ten ninhun rispetu pa Kamara Munisipal di Praia, pamodi e guvernu ki sta pur detras di tudu isu, pamodi e es ki nomia ses prokurador. Ta faze, ta disfaze, ka ta ser dimitidu. E pur isu ki N fla ma e kazu di intervenson di militar.